I tako je odjavljeno to sve. Sandra, čuči malo. Sandra. Treći dan, ne prvi dan. Rokaju, benzinaci ovi iz Bajine bašte, izrokaju se prvi, drugi dan, kraj. Andrej lepo čeka priliku. Ne piše tamo da si ti vozio iza benzinca minut, a on od. Dok se sabere vam, na kraju se bare više odustali. Jo, Miki. Otite slučajno, ne smijete koticu. Kako se pljeskaju sa potom, znači. Ajde, u potoku Jarku, krećio. Ja sam prvi potok. Nije te naveo, to ti vam čao. Nije te naveo. Dobro. Nije se potok, da se živi. Neće